Үтүө күнүнэн! Виталий Гаврильевич, махтанар дьонум диэн түөрт интервьюну уһуллубут, дьон-сэргэ сүрдээҕин сэҥээрдэ. Онон дьэ түмүк курдук ити кэпсээбит дьонуҥ туһунан биир-икки этиинэн эбэн өссө тугу кэпсиэҥ этэй? Баһаалыста, истиэҕи да сэһэргээр. Махтанар дьонум диэн бу Бииктэр Тумаанаптыын соһуччу баҕайы ити тиэмэни булан ылбыппыт, судургу баҕайытык тахсыа диэбиппит, дьон сэҥээриитинэн бэйэтэ хайдах эрэ түмүктээх эҥин хайдах эрэ бэйэтэ научнай үлэ курдук буолаары гынна. Онон хайдах эрэ чэ бу кырдьык бэһис кэпсэтиибит бүгүн интервью буолбакка подкаст диэн ол аата иккиэн саҥарабыт онон дьэ кэпсээммин аҕалыыр бастаан. Оттон барыта 16 киһини ээ кэпсээбит эбиппин түөрт төгүл интервьюга. Ону буллаҕына дьэ аҕалыахха. Бастакы кэпсээбит киһим Аҕам ийэм тустарынан. Дьиҥэр да аан дойдуга ийэттэн аҕаттан күндү киһи дьиҥэр суох эбитэ. Оннук ба? Ону буллаҕына мин ийэлээх аҕам иккиэн тулаайахтар этэ. Хата билигин Оннооҕор мин хос сиэннэнним. Ол аата кинилэр хос-хос сиэннэнэннэр утум баар. Ити биирэ иккиһинэн буллаҕына киһи сааһыран баран саныыр эбит бу ийэлээх аҕаҕын киһи сааһырыыларыгар бары даҕаны болҕомто уурбат эбиппит. Итиннэ судаарыстыба политика диэххэ дуу, программа оҥорон туох эрэ төрөппүттэргэ болҕомто уурар эйгэ баар эбитэ буолуо. Ити кытайдар курдук холобура кырдьаҕастар пааркалара, кырдьаҕастар дэриэбинэлэрэ диэн үрдээн кыһаллаллар. Биһиэхэ оннук суох. Мин ийэлээх аҕабар хайдах эрэ эмиэ оннук кинилэр аҕа уһуннаран ааспытын кэннэ ити Холобура, ийэм ыалдьыан иннинэ балыыһаҕа киириэ суохтаах эбит, тымныйбытын кэннэ киллэрэн кэбисэн, улахан укуоллары ылан ити инсуллаан хаалбыта. Ону мин кыра балтыбар кини аатын сүкпүт Өрүүнэҕэ, Иринаҕа балтыбар улахан махталлаахпын, тоҕо диэтэххэ, 5 сылы быһа кырдьык көрдө-иһиттэ, ыарыылаата. Онон ити Улахан эйгэни ити кыра балтым ылла, биһиэхэ аптарытыа. Оттон аҕам буллаҕына эрдэ баҕайы эмиэ микроинсуллаабыт эбит. Мин биирдэ тиийбитим хаахыматтаабат буолбут этэ. Хаахыматтаабат буолбут этэ уонна хаҥата аҕыйаабыт этэ. Ону дьиктиргээбитим дьоннор эппиттэрэ, балыыһа быраастар. Бу 5 сыллааҕыта микроинсуллаабыт аҕабыт. Ону биһи билбэккэ сылдьабыт. Бу оҕолор ону кыһаллан балыыһаҕа киллэрэн иҥин үйэтин уһатыахпытын сөп этэ уонна бары болҕомтобутун ууран хайдах эрэ кырдьар аастарыгар үлэбититтэн иҥин хороҕор отгуул да ылан хороҕор сорох сыллары үлэлээбэккэ даҕаны Ийэлээх аҕабытыгар болҕомто ууруохтаахпыт эбит диэн ити бар дьоҥҥо этэбин. Иккис эппит, кэпсээбит дьонум учууталларым. Ото учуутал диэн хада билиини-көрүүнү биэрэр. Бу хаҥаран чуопчаар олоро булбакка кинилэртэн. Оннук аа. Онон дьэ мин ити Анна Көстөкүүнэбинэ, Баһыл Баҕа Сөптүүкэптэр, Мария Никитична уонна Николай Николаевич Кыытырыннар ити учууталларбын айас таҥараҕа тэҥниибин. Үһүс кэпсээбит киһим Суорун Омолло. Уурун Омоллоон ээ, дьээбэлэннэҕинэ бурдук тарбаҕын чочоҥнотооччу. Ол аата кини настарыанньата үчүгэй. Ээ, дьэ билигин чаас аҥара курдук үөрэр-көтөр диэҥҥин айас эгди буолаҕын. Ити наһаа үчүгэй ити чороҥнотор этэ миэхэ. Бар дьоҥҥо барытыгар оннук сыһыаннаһар эбит кэпсииллэр ээ. Аны буллаҕына. Биирдэ Наталья Ивановна Харлампьева суруйааччылар Саха сирин суруйааччыларын сойууһун оччолорго эмиэ туга бэрэссэдээтэлэ уонна ити норуодунай поэт уонна оччолордооҕу оччотооҕу Ярославскай музей дириэктэрэ Эртюкова кэлэннэр Хуоруна Моллооннуун Ойуунускай балаҕаныгар сылдьабыт. Аа, ити Дэлбэрийбиккэ, билигин муҥхалаах Дэлбэрийбит дииллэр ол алааһы. Онно балаҕан аттыгар хонууга ыһыттыбыт ээ. Күлсүү-халсыы, үөрүү-көтүү, настырыанньа баҕабыт. Дьэ, оттон онно былыттары көрө-көрө оҕонньорбут кэпсиир. Хата бу тоҕо онто сахалаах оҕонньору кытта кини кэпсээнин сэһэнин айылҕа аһатан истэр диэн кимҥэ бэриллибитэй да олус үчүгэй түгэн этэ. Онон ити Хуурунун оллоону мин наһаа итирдик эйгэлэрин олус күндүтүк саныырым. Аны буллаҕына төрдүс кэпсээбит киһим Михаил Ефимович Николаевич. Ити Ойуунускай ээ ким Хуурун Омоллоон убайбыт барахсан тэрийэн хаалларбыт үс түмэллэринэн оттон күннэтэ аатах тылла уон ураҕар турдахтара ити. Онно кырдьык. Михаил Ефимович Николаевы мин астынарым диэн Кабинекка киирбитим кэннэ, кэпсэппиппит кэннэ, ээ, кинигэҕин спонсордыам диэн хаччыҥҥын биэрэбин диэн үөрдэн баран, кабинет улахуум ол остуолуттан бу көхсүбэр ытыһын уурда уонна кабинет ааныгар дылы атаарда этэ бу улахан киһи ээ Ытык сылааһын. Ону ону эн хайдах умнуоххунуй да бу үлүгэр үчүгэйин да Оннуттан кырдьык мин киниги элбэхтэ бииргэ сылдьар сылдьыбыт эбиппин арыаллаабыт эбиппин онно кэпсээнэ-өпсөөнө сиэдэрийдэр этий дьэ Онон дьэ ити махтанар дьонум диэн наһаа улахан киһини инник этэбин. Кини «Музыка для всех» диэн программа тэрийбитэ. Ол онно дьэ мин музыкант киһиэхэ кини тугу эрэ эрэнэр быһыылаах этэ гынан баран мин олоҥхоҕо баран хаалбыппар кини олоҥхо урукку эйгэ хаалынньаҥ диэбэт эрээри урукку эйгэ билигин ырыанан музыканан тахсыахха наада диэн эппитэ. Инньэ гынан хайдах эрэ ити эйгэҕэ тэйсэ сылдьыбыппыт. Олоҥхону кини улаханнык биһирээбэт этэ. Баарынан этиэххэ. Уонна Михаил Ефимович мөссүөнэ, эбэрэтэ, аҕабын билиһиннэрбиппэр хаа да үксэ аҕаҥ курдуккун иҥин диэбит тыллара эҥин барыта билигин да ити баар харахпар көстөр эбит. Ити дик онон Михаил Ефимович олус ытыктыыбын. Ити уонна эн тугу этэҕин диэрэ? Ототы Михаил Ефимович чахчы даҕаны суверенитеппытын туруулаһа сатаабыт үтүөкэннээх салайааччы олорон ааспыт эбит. Да, да, суверенитети туруорда эти. Ыһыллыы кэмигэр дэтилигэр Байбытын дуолбутун тута Тоҕон биир сылларга Сэбиэскэй Союз ыһыллар, онно ула ити Ельцин кэлэр, ити Егор Гайдар, ити Чубайс, ити Березовскай иһин дьэ Борис Березовскай дьэ да ыһан-тоҕон дьэ барбыттар ээ да. 10 сылы быһа икки тыһыынча сылга дылы Путин кэлиэр дылы. Онно ити барыта хата онно оҕуруктаах өйдөөх буолан Михаил Ефимович ити Борис Ельцини били Өксөкүлээх Өлөксөй эппитэ нууччалары, нуучча баанньалары баанньалары диэбэтэҕэ нуучча үрдээх айаҕас аһаҕас омук ону кинилэри бу хайдах эрэ оҕус чурумчутун тардар курдук хайдах эрэ маннык сааһылааммыт биһи улахан омугу кинилэри батыһаммыт эрэ бэйэбитин үйэтитэр кыахтаахпыт диэбитин курдук нууччаны бурдук бэйэтигэр чугаһатан Туруулаһар доҕор буолбут. Туруулаһар доҕор гынан нууччаны ити 10 сылга хахайыран хайыннарбыта Михаил Ефимович. Ити кэнниттэн кими кэпсээбитим? Егор Дмитриевич Андронову, Таатта иһит түннүгэ ытык кырдьаҕас, дьэ кинини кытта ити Булудьумаҕа буллун. Ити уорҕаҕа Маммара үрэҕэр буоллун көрө-көрө оо айылҕаны үчүгэйин дии кэпсии турара бу баар курдуга. Да айылҕаны көрөн туор улахан хартыынаны көрбүт курдук өссө атыннык көрөрө кини. Бэйэтэ уруһуйдьут, худуоһунньук буолан. Театральный художник. Аны ити Чөркөөх уонна Победа ыккардыгар иннэ сут-кураан дьылыгар 43 сыллаахха 18 киһи биир дьаамаҕа көмүллэ сытарыгар тиийэн массыынабытын алааска киллэрбэтэ. Икки атаҕа ыалдьар дьон уһун маата хааман ол дьаамаҕа тиийэн дьэ маннык нөрүйэн баран турдахпыт дии. Холобур итирдик ити ытык кырдьаҕас ытык ирдэри историялаах ирдэри миэхэ көрдөрбүтэ үйэм тухары сылдьар. Холобура Николай Неустроев Быдьаһыктаах алааһын эмиэ кини көрдөрбүтэ. Онно биир тииккэ да лабаалара тиит охто сытар. Онно лабаалара бэйэтэ тиит курдук 19 лабаа кырдыкка тардыһан үүнэн тураллар этэ. Бу хайдахтаах курдук көстүүн диэн интэриэһинэй. Табаарыһым, табаарыспыт Валерка Данилов ирдээбитэ. Быдьаһыктааҕы дьиҥ дьиҥинэ Оттон история буолла. Ити быдьаһыктаах диэн алаас буолбатах, ити дьигинэ абааһылаах диэн алаас эбит. Ону буллаҕына хамарытан дьэ ити быдьаһыктаах дииллэр. Дьигинэ буллаҕына олоххо сылдьыбытынан туох иһин туох эрэ абааһы эмиэ барыта куһаҕан буолбатах диэбиккэ дылы. Олоҥхону аахтахха абааһылар наһаа сыһыаннара сылаас дьигинэ үгүс өттүгэр ол эрээри. Ол эрээри оттон абааһы диэн абааһы куруук айыылар, айыы бухатыыра кыайдаҕай. Ити уус тааттаҥар буоллаҕа. Уус тааттаҥар. Былдьаһыктаах. Дьэ уонна түмүккэ ити бастыыр көрсүһүүтүгэр өө икки киһи хаалла. Өндөрө Барыһа. Өндөрө Барыһа бара биирдэ баайаҕа Мандыр Ууска венгр учуонайдарын илдьэ олордохпуна төлөпүөннүүр. Мандуруус дьиэтигэр төлөпүөннээх 2004 сыл. Бэтээлэ ханна сылдьаҕыный? Дети Азии буолаары турар открытиеҕа кэлэн ити аан дойду айыллыыта диэн ырыаҕын ыллыыгын. Эн ырыаҕын таллыбыт диэтэ. Мин соһуйан соһуйдаам дии. Дьоммор этэн баран венгрдэрим аны ытык бардыбыт диэн барбаттар. Бу манна дьэ буллубут бу дьиҥнээх Саха сиэрин-туомун, итэҕэлин, үгэһин кэпсиир киһи бу баар эбит Мандыр Уус диэн хоно хааллылар. Мандар баайаҕалар диэхпит диэтилэр, инньэ гынан мин куоракка тиийэммин Дети Азии одновременно 10 тыһыынча эрэ буолуо дии, сүүрбэттэн тыһыынча киһи кыттааччылардыын, спортсменнардыын, көрөөччүлэрдиин сүүрбэччэ тыһыынча киһиэхэ стадиоҥҥа ыллаан турабын, аан дойду айыллыыта диэн ырыа. Ити барыта Андрей Аһаабыс Барыыһап өҥөтө диэххэ дуу, миигин ыҥыран итинник улахан эйгэҕэ таһаарбыт эбит. Онон махталым улахан. Ити Андрей Саввич Борисов Хаарын хампа Күөх кытылым диэн испэктээкилин хас көрдөҕүм аайы хаҥаттан хаҥа көрөр курдук умсугутуулаахтык, дьикти ураты улуу айан туруоруу диибин мин. Ити дьэ кырдьык Галин суруйааччыта айбыт айымньытын дьигинэ кини каркааһын иҥин барыта суруйбут. Кини Сахалин иннэ кыра омуктар ааттара ким этэй? Нивк. Буо. Ол нивтэр геннэрин суруйбутун Чингиз Айтматов кэбиһэр. Мин суруйдахпына бу Приморьенан Дальнай Востогунан хаалан хаалыа. Ото Чингиз Айтматов мировой литератураҕа таһаарыа этиэ. Онно таһаарбытын ити Геннадий Сотниковы булан Андрей Аһаас Барыыһа шедевр оҥорор Аны грузиялар ходатайство түһэрэллэр, ол да Хевеско үс госпремията буолар. Ити пьеса, ити спектакль. Андрей Савич Борисов. Онон ити хайдах да суруллуу суруллубат, айыллыбыт хайдах даҕаны быраҕыллыбат. Онон ити үйэлэргэ хаалла. Уонна мин санаабар, Андрей Аабыс өһүргэнэрэ да өһүргэммэтэ да бу бастакы айымньыта Сидибир баралар торт. Ити уонна Николай Ефимович Попов бастакы интервьюбүт кининэн түмүктэммитэ. Николай Ефимович Попов Тааттаҕа билигин Россияттан тыыннаахтарга үс киһи Россия орденнаах. Уйбаан Бочунин, Николай Ефимович Попов үһүс киһи Туора Күөл герой, Россия геройа. Төрдүс Туора Күөл Россия геройа. Кимий? Максимов. Радомир Максимов. Радомир Максимов. Россия геройа. Хахалыы аата? Радомир. Хахалыы аата? Бурхаат. Бурҕаат. Ити кэллэ. Билэр эбиккин баар. Онон ити да ити мээнэ буолбатах Николай Ефимович уордьаннаах. Билигин 81-э. Былырыын 80 сааһын баран юбилейга сылдьыбытым. Итирдик бастакы үҥтүрбүйэ. Чэ аны билигин мин ыйыттан ыйытыым эрэ. Итирдик түөрт үҥтүрбүйэлээхпит икки ардыгар кыратык. Дьэ бу дьоммор сэргэбэр мин кэпсиибин Бииктэр Бииктэрэбис Тумаанап. Биһиккиэн университекка бииргэ үөрэммиппит, иккиэн баянистарбыт, оҕо сылдьан Бииктэр гитараҕа эмиэ оонньуу сылдьыбыт киһи. Ону ити билигин кыратык онон-манан кэпсиирэ буолуо дии саныыбын. Итиэннэ дьэ бу Үөһээ Бүлүү Мэйик киһитэ, оччолордооҕу оскуола кэнниттэн Далыр кыыһын аналын булан, быйыл олох олорбуттара иккиэн бииргэ 45 сыла. Инньэ гынан бу Таатта улууһун бу Харбалаах бөһүөлэгэ кинилэргэ аамай олохторун кэрэ эйгэтэ, бу дойдуну дойду оҥостон, иккис дойду оҥостон Сүрүн дойду оҥостон, оҕолоро, биэс оҕолоро барыта манна төрөөн, Амма кытылыгар, Оксейгэ, булт бөҕө, кус-хаас, балык бөҕө, Амма эбэбит уута ырааһа түүлүүргэ үчүгэйиин, аа диэ да Дойду да дойду, дьону дойду оҥостон олороллор. Үрдээх үчүгэй бу байылыат баҕайытык бу биэс оҕолоро бу мэтириэттэрэ түөрт интервьюну ити турда. Дьонон Витя Викторович, дьэ былырыын 65 сааскар эбииккин үрдээх үчүгэйдик биэчэр боҕону, кэнсиэр боҕону тэрийбиппит. 65 сааскын ылбыппыт уонна бу Харбалаахха үрдээх үчүгэй юбилей оҥорбутун. Онон Дьиэ кэргэн туһунан уонна бу Харбалаахха олорбутун туһунан кылгас соҕустук ото сэһэн-тэппэн гына кэпсээр. Атын күнүнэн барытын эттин барытын эппит курдуккун. Да олортон бу Таатта Харбалааҕар мин дьылҕа хаан ыйаанын диэххэ таайбын батыһан тохсус кылааска 1985-86 сылларга тохсус кылааска кэлэн үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон иккистээн армияны бүтэрэн бараммын манна тутуу тыа иһин тутуутун маастара диэн үөрэххэ кэлэн үөрэммитим уонна Идэ ыламмын, төрдүө буоламмыт манна тутуу биригээдэтигэр МПМК үлэлии хаалбыппыт. Дьэ онтон бу бу дойдуну сөбүлээн, дьиэ-уот туттаан, олохсуйан, кэргэммин аҕалан бу манна олорбуппут быйыл 44 сыла эбит. Хонук. Биэс оҕолоохпут. Оччоннон же элбэх иэннэрдээхпит, саха иэнинэн аахпаппыт. Онтон араас үлэҕэ үлэлээн кэллим. Фотограф да буола сылдьыбытым, оскуолаҕа эйигин кытары сааһыран баран үрдүк үөрэҕи культурология салаатын бүтэрэммит, учуутал идэтин ылан Амма Аччыгый аатынан оскуолаҕа төрүт культура учууталынан да үлэлии сылдьыбытым. Төлөн акционернай тэрилтэҕэ кочегардыы да сылдьыбытым уонна кэнники сылларга 15 сыл курдук Кэскил оҕо уһуйааныгар музыкальнай салайааччынан үлэлээн кэллим. Дьэ, бу кэллэ. Леня Алексеев туһунан дьэ детсад оҕотунан ити байаан эйгэтигэр угуйаҥҥын били республика тарбахха баттанар Бастыҥ өссө кыра саастаахтарга республика чөмпүйүөнэ, чөмпүйүөн дэммэттэр туох дииллэрий, гран-при лауреата, улахан музыкант таххан эрэр. Дьэ, ол туһунан дьэ сырдат эрэ Ленаны хайдах үөрэппиккин уонна ити хабачча да бу үүрбэр ааттыммытыт да үс ирээттээх байаан баарын эйиэхэ эрэ көрөбүн мин ити. Леня оонньообута диигин. Кэпсээн этэ. Уопсайынан детсад уһуйаан диэн наһаа үчүгэй дойду, остуоруйа дойдута диэхпин баҕарабын. Наһаа сырдык, ыраас дьоннор буоллаа дии. Буруллубатах кинигэ курдук ыраас лиис курдук дьоннор. Ону хайдах суруйаргыттан, хайдах үөрэтэргиттэн оҕо дьылҕата тутулуктаах. Оттон Леня туһунан эттэхпинэ, талааннаах оҕо элбэх детсадка уһуйааҥҥа. Дьиҥэр диэ. Дьиҥэр элбэх. Уонна үлэлииргэ наһаа интэриэһинэй. Онтон ити Леняны таба тайаммытым диэн оттон мин холобур бааттаах тренер айылҕаттан талааннаах оҕону, тустуу оҕону холобур Виктор Лебедевы таба тайаммытын курдук диэн мин боростуойдук сыаналыыбын. Тэҥнэбил оҥороҕун. Тэҥнэбил оҥоробун. Тэҥнэбил оҥоробун. Ол курдук наһаа музыкальнай айылҕаттан музыкальнай оҕо түбэһэн соһуппута даҕаны. Десант оҕотугар мин итиннэ биирэ этиэхпин баҕарабын. Ити кыракый баянчыгы мин аан бастаан телевизорга кылааһынньыгым Володя Дакаяров кустуу сылдьан быһыылаах айылҕаҕа ычыкаан баянчыгынан оонньуу-оонньуу ыллыырын наһаа сыра көрбүтүм. Кып-кыракый баян. Экраҥҥа телевизорга да? Чиэнэ таха ырыатыгар оччом сыырбатам. Баянчыгарым сыырбытым. Кып-кыра. Уу, миэхэ маннык баяннаан буоллар биир эмэ уһуйааммар биир эмэ оҕону дьарыктаабыт киһи диэммин бааһынаалаах күһүн хотуска хостоммутун кэннэ биир кул хотуска кэһиилээх Болуодьабар куоракка бардым. Дьэрэ, дьэрэ. Болуодьабар оннук кэпсээтим, кыһалҕабын, байааммын. Володя, ити байаанчыккын аны хас куска диэри баҕалста миэхэ уларыс диэтим. Диэтим. Биир дойдулааммата. Биир дойдулаам. Биир оскуолаҕа үөрэннэхпит. Биир кылааспыт. Только кини эрдэ көһөн бара ааллаат. Далыр школата. Онтон Такаары турдахпына эрэ киһим ээ мин ити ити байааннан тугу гыныахпыный илдьэ бар ыл букатын ыл диэтэ Бэлэхтээтэ. Аа инэн да Наһаа үчүгэй. дьоллоох дьоллонон киһи дьоллонон кэлэн ити уһуйааммар Лүөнэ музыкальнай даанайдааҕын Эрдэ бэлиэтии көрдөҕүм буолуо. Бастаан Хормоскаҕа үөрэппитиннэ. Оһо, араас бая. Ээ. Аа, ну уолум арай түргэн баадык хаппай охсон иһэр. Түргэн баадык ылынан иһэр. Тарбахтара эмигэ аны өйдүүрэ памята, музыкальная памята. Түргэнэ. Аа, түргэнэ. Ити оҕо детскай ырыаларын таһаас гыммат. Инньэ гынаммын Уйбаан Тулааһынап Бүлүү диэн ырыатын ыарахан баҕайы мелодиялаах. Та-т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 а Истибитим да? Ити ырыаны үөрэппитим киһим эмиэ кэннибиттэн оннук Үтүктэн. Үтүктэн иһэ. Үтүктэн иһэ. Аны сол хоско синтезатор баар. Ол аата сулууга үчүгэй эбит. Аа, сулуктаах баҕайы эбит. Онтон иллэҥ кэмигэр баран аны ол синтезаторы бэйэтэ холбоон таккыйар, таккыйар. Сылдьар, оҕо мен ыктыыр буолла. Мин киниэхэ наадыйбаппын. Атын оҕолор дьарыктыыбын. Ол кэмҥэ да үөрэн ахан, үөрэн ахан кэлэр. Виктор Викторович, Мин ити Бүлүүнү синтезаторга таһаардым диэн бэйэтэ таккыйан холугунан таккыйан Эмиэ тыгатта. таһааран синтезаторга таһааран онтун кэлэн миэхэ дакылааттыырбар үөрүүтүн үллэстэ. Ити курдук мин дьолбор түбэспит оҕо уһуйааны бүтэрдэ. Уонна күһүн оскуолаҕа барыахтаах. Ону ийэтэ ийэтигэр махтанабын мин. Ити Лүөнэ бүгүҥҥү Ситиһиитигэр. итиһиитигэр. Итиннэ ийэтэ маладьыас буолан оҕом туһа диэн. Бу Ытык Күөлгэ көһөн барар буоллаа дии. Бу көһөн барар Ытык Күөлүгэр кини үлэтэ да суох, олорор дьиэтэ да суох. Бу оҕобун бу талаанын хайыннаран хайыннараары музыкальнай школаҕа баян кылааһыгар киллэрбит киһи диэн ылла даҕаны бу детсадка повар үлэтин быраҕан көһөн бара хаалла. Уонна оттон этэҥҥэ санаа хоту буолан билигин Лүөнэ итиһии, үөрүү-көтүү биһиги дьолбут буолла. Александр Павлов диэн улуу Да, да, педагог да, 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 да. үөрэнэр. Ол онно мин сразу Александрга тиийдэҕим диэрдэ Лүөнэ барыан иннинэ. Манна Лүөнэни аҕалаары гынабын. Дьэ, короче, миэхэ кумах быыһыттан хоморудок буллум диибин. Үчүгэй. Ону эн кырылааҥҥын, аграҥкалааҥҥын, Чочуй. чочу чочуйаҥҥын бриллиант оҥор диэн. Кырдьык сахан. Леонид Алексеев диэн. Ону киһим истэ, билэ, көрө илдьэр эбит. Бэлиэтии илдьэр эбит. Бэлиэтии илдьэр эбит ээ. Ол курдук, оттон оҕобут манна ытык күөлгэ көһөн үөрэнэн, билигин өссө биһи баҕа санаабыт диэн өссө салгыы кини үөрэнэн консерватория барыан наада дии саныыбыт. Барар барар аа. Маны этэҥҥэ этэҥҥэ Чахчы эрэ буоллун дии. Да былырыын ийэтэ хас эрэ 100 000 байаан ылла ээ. Үс үстээн, үс үстэн таххытыгар. Бу да оҕо киһиэхэ хайдах да курдук үчүгэй үстүрүмүөнүй, аны ийэ таптала хайдахтаах курдук бу оҕото музыкант буоларга бэриниилээҕий. Ити биир ыйытыым, иккис ыйытыым маннык. Ити Дакаяров эн кылааһынньыгын Боруостаҕа гынан соһон игин оонньуурун мин боюсь ыллаам эмиэ. Онум гына хубурутан киирэн уол да уол дии диибин үөһэттэн олорон лабыгырата эрэ маннык. Кини оонньоон буолбата гына отон мен наһаа дьүөдү таххарытыгата. Ити биирэ уонна кини бииргэ төрөөбүт быраата Саха театрыгар народный артист. Киэсэ такая. Аа, билем Онон дети сөп, дьэ аны мин тугу кэпсиибин иккис үндүрбүү дьонун итиэн бастаан эттин биирдии иккилии этиинэн тугу эппэтэххин иһитэрдин ити ити этиин эйиэнэ научный үлэ курдук эбит туора түмүктээх оҥорор курдук этии бэрэ иккис үндүрбүү бастык эбит Баһылай Никитич Быдьахаана Баһылай Никитич Быдьахаанап күн сириттэн барбытын кэннэ кини рукописьтарын кини Баһылай бииргэ төрөөбүт эдьиийин уолугар мин атаһым Михаил Быдьахаанапка Чөркөөххө рукопиһын ыыппыттар этэ. Рукопиһа ол аата улахан баай, бу өй баайа саха сирин биир Сүдү кылаата быраатыгар баар. Билигин быраата Чөркөөх музейыгар дириэктэрдии сылдьар. Итирдик уонна туох Баһылай Никитич туһунан киһи этэрэ диэн итийэн мин эмиэ ити тыллары туттабын эмээҕин аһыы олорон сүүрбатык эппитим Баһылай Никитич Афоризм бэргэн этиитин этэрэ. Дьэ, эбиэки иккиэн били устудьуоннар кэмнэрбитигэр лекциятыгар үгүстүк туттааччы кини бэргэн этиитин. Дьэ Киһи күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар. Бу. Элбэхтик эппитэ миэхэ төбөбөр хаалаабыт. Киһи күүһэ өйүгэр уонна маннык табаҕа маннык тарбаҕа маннык түһүн. Киһи күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар. Кырдьык оннук эбит ээ. Оннук. Эн хайдах саҥараргыттан эн интеллегиҥ өйүҥ санааҥ көстөн кэлэр дуо? Дьэ да дьиҥ-дьиҥинэн улахан критик буолар киһи учууталлаабыта мэһэйдээбитэ буолуо да. Тоҕо убайбыт докторскайы учуонай степенин игин даҕаны көмүскээбэтэҕэ буолуо игин диэн киһи элбэҕи дьэ толкуйдуур да толкуйдуур. Дьэ бунна туох. Мин кинини эһини алтыһыннарар эйгэлээхпин. Эн билигин Хабалаахха хас сүөһүлээххиний ити? Алта төбөлөөҕү кыстаттыбыт, ону билигин төрөөн ууһаан тохсуо буоллулар. Тоҕус төбөлөөххүн, аһаа. Уонна бу быыппах оҥороҥҥун Таатта улууһун Туман диэн ааттаан бэйэн араспаанньаҕын кылгатаҥҥын, үрдээх үчүгэй тэрилтэ тэрийэҥҥин, Таатта улууһун быыппаҕынан кыһыннары саас, саас сайыннары күһүүрдэри барыларын дьэ барыбытын аһата олороҕун. Аны булла туман быыппаҕа диэн бары хайдах эрэ туох эрэ бренд маннык манна. Үчүгэй баҕайы амтаннаах иһиттэҕим аайы хай бииктэр баар дуо диэтэххэ һуох ытык ыгыт быыппаҕа туттара барбыта диэн буолар. Оннук эн учууталын Баһылай Никитин миигин үөрэппэтэ ээ Баһылай. Баһылай Никитис Икси ахпатаада. Биһа ахпата дии. Ол мин эксер үөрэммит буолан таххан бараахпытым. Дьоҥго быһаарыахха инньэ гынан эн Ол онно үөрэммитим буолуо биһиги кэннибититтэн буоллаҕа дии. Миигин үөрэппэтэ. Үөрэммитим буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ да. Ону ситирдик уонна быыппах оҥорор этэ эмиэ. Эптиэ. Ол быыппахтаан маны кэпсэттэххэ өссө үчүгэй курдук буолар этэ. Ону ити туох эрэ иһин маарыннаһардаахыт ити. Наһаа үлүүр этэ. Дьааргыйаҕай буккуйа дарор. Аны дьиэтигэр тур сыгынньах сылдьар. Көрүҥэ да оччо Хэттэ оннооҕу оонньуу киһини алдьах үчүгэй көрүҥнээх быччыҥа эҥин барыта доҕо-таҕа баай көрүҥнээх үчүгэй киһи этэ дьэ. Ма, ити быппаҕалара? Ээ, быыппаҕа көрдөрүөххэ бу кэпсээҥҥэ. Ити бу ИП буоларбар бу быппаҕам аатыгар улаханнык ыарырҕаппатаҕым. Туман диэн, бу туман быппах туман диэн. Бутун бу көрөргө курдук туман, туман курдук өҥнөөх дьүһүннээх диэн өйдүөххэ сөп уонна иккис өттүнэн көрдөххө бу Туманов диэнтэн Туман диэн мин өбүгэм аата диэн бу Туман оҕонньор диэн. Инньэ гынан бу Харысхал аат дии саныыбын. Бу өбүгэлэрбит биир биһигини үөһэттэн көрө истэ араҥаччылыы сылдьаллар диэн санааттан бу Туман диэн ааттаммыта быппах. Дьон наһаа сөбүлүүр, онтон үөрэбит эрэ буолар. Оннук ээ. Саха төрүт аһа. Дьэ, итирдик онон Баһылай Никитис киһи өйүгэр-санаатыгар хаалар гына бу саха тылыгар улахан бэлиэ хаалларан барбыт киһи буолар убайбыт. Уонна оттон эмиһикки мелодистарбыт кини биир ырыатынан мелодист аатын ылбыт киһи Ньургуһуннар диэн. Дьиҥэр икки ырыалаах. Алампа тылыгар саха ырыата диэн гимн. Таатта улууһун гимнэ. Онон буллаҕына дьити Баһылай Никитич оттон тыл, тыл диэн хата эрэ кыйытта-кыйытта тииһин тыата-тыата аҥардаҕына ол таас буолааччы дьэ. Киһи уохтуур да буолар эбит. Чэ, онтон Баһылай Никитич кэнниттэн иккис интервьюга кэпсээбит киһим Иван Иванович Попов худуоһунньук. Бу киһи ээ ээ суруйбут эбиккин манна туга баар эбит испииһэгэ дьэ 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 да Иван Иванович Попов Да майгыларын мин сөҕөбүн ити бу икки киһини мин Тааттаҕа эрэ буолбакка республикаҕа мин бэйэм билэр дьоммуттан. Саха сирин барыта кэрийбит киһи гастроллаан гынан баран хаһан даҕаны итирдик майгылаах киһини дьону мин көрсүбэтэҕим. Ити Мандар Уус уонна Иван Иванович Попов. Сытыарыһымнаҕас, биир маат диэн уох маатыра диэн, биир ким эрэ мөлтөтөр диэн өйдөбүл уох. Уопсай маннык идеологияҕа тыллары этиэхтэрин сөп, ол гынан баран кими да намтаппыттара, сэнээбиттэрэ, туох эрэ куһаҕаны эппиттэрэ диэн уох. Дьэ дьиибэ да. Хайдах инник айылҕа таҥара ханыыта гынан инник дьону айара буолуо диэммин этэ саныыбын ээ. Уйбаан Уйбаанабыс оннук киһи этэ. Эн бэйэн хартыына эйгэтигэр хартыына харахтыына диэбиккэ дылы ити эйгэтигэр туох өйдөбүллээххиний? Эһи аймахха худуоһунньуктар дуу, эбэтэр худуоһунньуктары кытта кими эрэ кытта алтыһа сылдьыбытыҥ да? Оттон улахан уруһуйга талааным суох, оҕо дьонуттан уруһуйдуубатыр курдук этим. Уонуттан худуоһунньуктары бүтэммит суох диэххин. Харахтарынан көрөн худуоһунньуктар бу айаллар туталлар буоллаа дии. Дии. Биһи буоллаҕына ити ырыабытын матыыппытын хараҕынан көрбөххө Истэр дьоҕурбутунан. Истэр дьоҕурбутунан ээ. Онон онон ханыылыы буолабыт худуоһунньуктары кытары диэн. Уонна оттон иккиэн айар эйгэлээх дьон буоллахпыт дии. Кинилэр уруйдаан биһи буоллаҕына матыып айар. Кэрэ эйгэтин дьонноро буоллаҕа. Оннук барыта оннук изобразительное искусство ити. Иван Иванович Попов. Тобу таабырын киһи этэ. Аҕата фотограф бэрдэ. О, фотограф эн ити фотограф диэн бэйэҕинэн хайааҥҥын урур хастын. Бастакы хаха иһириттэн бастакы үөрэхтээх художник. Дьэ, оһуобай. Ити аҥардас ньирэй Хас хаас аайы ынах төрөөтө даҕаны ньирэйи көрөбүн. Уонна Иван Васильевич Попов, Уйбаан Иванович аҕатын ньирэй диэн хартыыната харахпар көстөн кэлэр. Оо, кыламаннара бу сибилигин бу төрөөбүт ньирэйи курдук. Ону үрдээн даҕаны ити реставрация эҥин оҥороннор сибиэһи гынан иһэллэр этэ. Мин ону сөҕөбүн да сөҕөбүн, астынабын да астынабын. Наһаа үчүгэй ньирэй. Титирдик. Аны буоллаҕына үһүс кэпсээбит киһим Агафий Иванович Федоров боруоста үгүрүгэр киһим этэ миигин айас уолум диэх курдук илдьэ сылдьыбыт киһи мин кинини кытта алтыһан кини дойдутугар хаста да бара сылдьан көмүс уҥуоҕун туппут киһибин онон Туох диэн этэбин, бу Агапий Иванович абааһы ийэбэтин диэн Агапий диэн ааттаабыттара диэбиккэ дылы. Ол гынан мотон атын өттүттэн буолбута. Агапий Иванович айылҕатынан бу туох диэн Сыана конференция буолар киһи эбэтэр телевидениеҕэ диктор буоларга ананан үөскээбит киһи. Сирэйэ-хараҕа, дикцията, хаҥарара, киһини курдук итэҕэтэрэ. Ити дьиҥнээх телевидение инник дьоннор хомойуох иһин суохтар. Ону билиниэххэ. Ити аны буоллаҕына Оо, Агапий Иванович барахсан күлэрэ-үөрэрэ, киһини хаадьылыыра үчүгэй да буолар этэ. Бу идеологияҕа сөп түбэспэккэ ити эрдэ үлэтиттэн бүтэн доруобуйата айгыраан олохтон барбыт киһи буолар. Дьэ ити үс киһинэн иккис интервью бүттэ. Онон мин эйиэхэ билигин маннык ыйытыылаахпын эйигиттэн. Эн биһи нууччалыы саха мелодистарбыт, матыыпчыттарбыт ырыаны айабыт дьэ холобура. Эн холобура Күөрэгэй диэн маҥнайгы ырыаҕын эйиэхэ ити эйиэхэ былаах ырыаны ити эйигин дьэ Киһи барыта күөрэгэйинэн холобура Радомир Борисов бу хаамыы бара сынар дьоммут бу Ноевы туох баар ити кэрэкээн дьүрүскэннэрин матыыптарын барытын нуотаҕа түһэрбит киһи Радомир Барыыһа. Бу киһи хайдахтаах курдук үгүрүйүй бу Ноевка. Хайдахтаах курдук кини үгүрүйэрий айылҕаны айар күөрэгэйи айар, алааһы айар. хатыҥнара айар матыыпчыттарга. Онон диэн кэпсээ эрэ бастакы эн бу байаан эйгэтигэр эҥээрбит киһиҥ кимий? Бастакы ханнык мелодияны сөбүлүү истибиккиний? Уонна хаһааҥҥыттан эн бу ырыа абылаҥар абылаппыт хаһааҥҥыттан айаҕын ыллыыгын, туойаҕын? Дьэ мин маннык этиэхпин сөп. Бу ырыа эйгэтигэр үктэниибэр ийэм Мария Николаевна Силигиянова улахан оруоллаах дии саныыбын. Кини күн сирин көрүөм иннинэ сэрэйдэхпинэ ийэм иһигэр сылдьан биһик ырыатынан арааһа бу ырыа эйгэтигэр тардыстаҕым буолуо дии саныыбын. Орто дойдуга киһи кэлэригэр эйээрбитинэн, айаарбытынан, ытаабытынан, ото бу дорҕоон буолла этэ. Күн сирин көрөрө. Күн сиригэр тахсар. Күн сиригэр таххар. Онтон киһи олоҕун устатын тухары ырыа, тойук арыаллыыр дии саныыбын. Үөрүү-көтүү, бырааһынньык барыта ырыата-тойуга суох, үҥкүүтэ-битиитэ суох буолбат. Олох олорон бүттэҕинэ киһи оттон Дьылҕа хаан ыйааҕынан диэбит курдук аналынан анараа дойдуга барарыгар син биир ырыа музыка доҕуһуоллаах барар. Бу ыарахан, кутурҕан траару музыката, ытабыл-хоҥобул бу эмиэ эмиэ ыарахан музыка буолар. Итинник этэн туран Мин кыра сылдьаммын гастрол кэллэҕинэ, кулуупка тугу эрэ тэрээһин буоллаҕына, сыанаҕа намыһах баҕайы сыанабытыгар быардыы түһэ сытан, бу ырыаһыттары тута сытан көрөрбүн, истэрбин наһаа сөбүлүүр этим. Барыллык этибит Олох бу тутуһа сытан, маннык кэккэлэһэ сытан Көрөбүт истэбит дьэ уонна концерт кэнниттэн дьиэбэр тиийэммин өйөнөрдөөх кыракый мас олоппоһу өйөнөрүгэр илиибин уган баран байаан курдук пиип-пип пиип-пип бөҕө буолар этим. Ити хас хас сааскыный? Ити десант оҕото буоллаҕым, хаастаахпын. Бай. Биэстээх эҥин буолар Бэдик. Ону Ада буота муосар курдук ини муосар. Маарыйа эҥин этэр буолла. Үс сааттан оонньообута. Бу оҕобут мусукаан буолса дииллэрин өйдүүбүн уонна махтанабын убайбар Бааскаҕа кини мин бэһис кылааска үөрэнэ Иркутская база посылторга диэн оччолорго баарыгар Восток диэн полубайаан хоруттаран биэрбит. Оо, ол байаан Хас сааска? Бэһис кылааска үөрэнээттэх. 11-и. Уонун 11-и. 11-и Ол байаан хаата били хаҥата бэрт буолла дии. Хата били килиэйтэн хонно курдук арыллара. Аны байаан кырааскатын ыта Тыаһа үчүгэйэ. Посылка ыта. Аны миэхэ били бэйэбитин туттардыстан. Оонньоммотох буолла. Аа, оонньоммотох буолла. Собуоттан быһа кэл, фабрикаттан быһа кэл. Аа, быһа кэл. Тыаһа үчүгэйэ. Дьэ, ону үттү таккыйан ким да миигин үөрэтэр киһи суох ба. Дьэ, бэйэм сулукпунан Мин сахам сиригэр диэн Киэҥ Ленам биэрэгэр Аан бастаан итирэн ыллыыллар Байааҥҥа оонньоон таһааран баран оо үөрүү-көтүү бөҕө буллум. Этигирдик онтон да атын ырыалары эмиэ майгыннаһар буолла этэ. Эттэн уота буолла дигинэ. Уустук уустук. Дьэ буоллун. Этигирдик Хаҕылаабытын. Хаҕылаабытым уонна ото киһи Ото бастакы мелодиһын кимий да дьэ эҥэрбит киһиннэ. Ити дьэ итиннэ буоллаҕа мин Валерий Ноевы төһө даҕаны көрбөтөрбүн, айаҕытан кэпсэппэтэрбин Учууталым курдук аныыбын хандаана, а? Наһаа үчүгэй Тоҕо Кылааһа кылааһаамый чыпчаал дии. Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын быала. Ити бобина ленточнай кассетаҕа Валерий Ноев ырыаларын истэн баран хайдах эрэ баттаҕым куйахам баттаҕым туран диэн курдук туох эрэ тымныы уунан хабастарбыт курдук ити кыыс Амматын уонна били Эбирдэх хайын туһунан ырыатын. Уонна ити быраһаай күөх сайын барахсан истэн бараммын онтон ити ырыа кутум уһугунна быһыылаах диэн саныыбын. Сааскар? Хэттис кылааска диэн этэ. Уонна хайдах эрэ ханаабытым. Оо, маннык Валерий Ноев курдук үчүгэй ырыа айбыт киһи диэн хайдах эрэ ымсыыра саныыр этим. Аны биирдэ кэпсээтэ кэпсээн дьэ. Ити өссө кыра кылаастарга дьон. Радио истиэнэ араайата баар буолар дии. Ол онно олоххо сүрдээн тахан баран радио хаҥарар турдаҕына радиоҕа хаҥардым. Ыллыыр Виктор Туманов ла-ла-ла-ла-ла диэн ыллаабыта буолдаҕа. Арай радио хаҥарда. Бу хайа мэһэйдиирий диэбитэ куттал кытта осуону түһээл. Ол туох дьаҕайда тоҕон дуо? Билбэтим. Оннук эбит этэ. Төлөпүөн курдук иһиллэр эбит этэ. Кинилэргэ тиийэр эбит. Тиийэр эбит этэ. Ээ бу хайа ол мэһэйдиирий? Ол местнэй туоххут. Местнэй радиоҕыт Далыр гиэнэгин буол. Оннук буолла. Оннук куттаммытым осолон түһэ Уонна чугаһаабытым радио. Итирдик. Хайдара маарыннаһар эппит эн мин төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан уоммар музыкальнай оскуола байааҥҥа үөрэнэ барабын. Эмиэ тиийэн этэрин курдук хэччи сахсы кылаастан байааннааммын ахсыстан тохсустан онуска улахан дьоҥҥо доҕуһуоллуур буолбутум. Ону ити маарыннаһарбыт элбэх. Ол гынан баран эн уккууһун миигиттэн ордук эбит Ноевыгын уу киһи аһанаммат улахан матыыпчыта буолла. Эти бу бытаххай нуоталарын аат үчүгэйин бу барытын илэ таба оонньуура ыллыыра тыынара үчүгэйэ ырыатын тылларыгар сөп түбэһэрэ Үчүгэй эбит этэ. Аа, дьэ, дьиибэ да. Үчүгэй да үчүгэй. Классика был. Барыта классика. Күөрэгөйдөр эти сайын хампануур солко күөҕүнэн Ити кыыс быраһаай Аммата күөх күөрэгөйдөрө быраһаай күөх сайын диэн ыарахан ырыа. оҕолоругар анаммыт ырыалара быраһаай Күн күөх сириттэн сайын реквием буолла. Күн сириттэн барары бу биир ый хаалбытын кэннэ суруйбут ырыата этэ. Намҥа бүтэһик кэссиэри биэрбит диэн курдук өйдүүбүн, онно буллаҕына уолаттары кытта сылдьар үһү, то бары Италиян дроптаан бары сыртахтара диэн. Онно буллаҕына ол ыллыан иннинэ атаҕа бааһырар игин эбит, онно туохха сыана кэннигэр иннэ сытар эбит раскрутушка. Онтон турарыгар өндөйөн гынан туох да ыалдьыбатах киһи туттаххына өлөрүбүт. Оо, эйээрдэн куйаарда. Хара чыкылаах кэннигитэ харбыыбыт диэбиттэрэ. Дьэ куоласта Ытыы буолар. тыыллыыр. Ити мин атаһым Арамааскы кини ийэтэ Арамааскы аҕатыгар кэргэн таххан Нуев ийэтэ Романскай аҕатыгар кэргэн таххан Романскай Ноевы кытта биир хоско олороллор. Оҕо сылдьан түүн уһабайаныыр. Ону моҥуйутопунна отукутугар хайыыр чаас буолбат ыстанан турар үһү да атын эмиэ хайыыр. Онно төрбүмэ иһитэтэ кыра оҕобун диир туох диэхпиний диир. Аны буолла бу бесалката ити Майаҕа Мария диэн кыра балта ол Арамааскы аҕатыттан төрөөбүт ийэтэ Ноев ийэтэ буолла. Ону бу бу турар байаана диэн Ноев хас эмэ байааннаах онно ханнык эрэ байаанын тугу тимэхтэринэн вешалка оҥорбуттар этэ. Онно ону хоммун ыйыыбын. Ону хайыаххыный да ону тоҕо маннык гынаҕыт диэтэхпинэ Гена диэн бииргэ төрөөбүт быраата от күлэр этэ Ноев. Ситирдик. Онон диэти Кюба кэпсээн булла хата бэйэм түһүмэҕин. Сөһө, мин үһүс интервьюга тиийиэ. Онно буоллаҕына кимнээх этэй? Баар этэ баттыы диэрэ Урсун, Күөрэгэй, Мохно үс киһибит ээ, үһүс интервью. Урсун диэн кырдьыксыт киһи Суруйааччы барыта кырдьыксыт буолуохтаах гынан баран, кырдьыксыттар кырдьыксыттара диэбит курдук. Наһаа оннук киһиэхэ өйдөбүлү биэрэр киһи этэ. Ааһа. Ол кэпсэтэн да биэрэрбит ээ. Литература туһунан буоллаҕа дии. Холобура ити Амма Аччыгыйа Мотуота кэпсээнэ. Оо, бу испиискэ хоруобун таһыгар баар уруһуйга күөрэгэй уруһуйдаммытын диэн бу илдьэ сылдьара да. Наһаа да дьикти, наһаа да дириҥ, наһаа да үйэлээх таптал Учуутал ол кэргэнэ ээ доҕоро барбытын кэннэ сүүрбэ сыл ол испиискэ күөрэгэйин илдьэ сылдьар этэ. Дьэ бу символы, бу бэлиэни, бу булумньуну дьэ Амма Аччыгыйа уруһуйдаан хартыына оҥорон барыбытын дьэ уйадытар диидэ. Дьэ инниктэр иҥин дьэ биһи кэпсэтэр да буолар этибит ээ. Аны бу Алампа ыллыым ээ, ыллыым, айаҕым иһигэр ыллыым ээ диэн көҥүллэтэр диити Дуняттан. Баҕар эр киһи туомата буолла, иһэн сэндээркэ игин буолбутугар ыллаама диирэ буолуо. Наһаа үчүгэй хоһоон, киһи дууһатын наһаа таарыйар. Алампа. Чэ Урсун диэҥҥэ мин айас литература эйгэтин билэрин, онно бу саха ырыатын да, саха ырыатын да Тылын барытын айас энциклопедия курдук киниттэн ыйытыахха сөптөөх этэ. Ээ, бэһис куплета да диэн баран төһө баҕарар этэ. Оннук диэн да бу дөһөҕөр дөһөҕөр этибит. Итинник феноменальнай памяттаах убай доҕордоох этим ээ. Аны буллаҕына бу Уус Тааттаҕа кэлэн дойдутугар Бултуур этэ сааһыры, онон айылҕаны кытта олус ситимнээх айан киһи этэ. Ситирдик. Аа, Урсун барахсан да. Урсуну анаатым да ойуку мөссүөнэ эмиэ көстөн кэлэр доҕоро. Доҕордуу дьон маннык буолуохтаахтар диэн дьэ киһи кинилэртэн холобур ылар буолла дии. Иккис үс интервьюга иккис киһинэн кэпсээбитим Күөрэгэй. Александра Аргунова Күөрэгэй мин саныыбын арай Исландияҕа барбатах буоллун, исландец худуоһунньук киһиэхэ кэргэн таххан барбатах буоллун, арай Саха сиригэр Кэлбитэ буоллар, Москваттан үөрэҕин бүтэрэн, Щепкини бүтэрэн Саха сиригэр кэлбитэ буоллар, һөҕүмэр элбэх образтары айан хааллар этэ. Тоҕо диэтэххэ кини бэйэтэ оннук лидер баҕайы характердаах эбит уонна Наһаа айар эйгэлээх, буотун ураты көрүүлээх, ханна эрэ хомуһуннаах айан баҕайы алдьархай алдьархай диэн дьикти баҕайы тылы саҥардым сыыһа айас Киһи өҕөр улахан талаана киһи эбит. Аҥардас кылыһахтаах ырыанан туойан да бардаҕына ити хайдах эрэ мин эдьиийим Мария Варламова туойар этэ, туойугу туойар этэ ол курдук киниэхэ ханыылыыбын. Ити кими кытта? Зоя Багнановалааҕы кытта бииргэ үөрэммит эбит. Онон дьэ Эдьиий Күөрэгэй баара ах иһиргэ кэлбитэ буоллар олоҕо буотун атын уонна улахан кылаастары киллэриэ этэ дии саныыбын. Онтон дьылҕа диэн инник биэс сыл тахха буллаҕа дии Исландияҕа ити. Саха культуратын ол дойдуга Тархата тархата сыттаах. Россия билиммит киһитэ кирдик. Онон дьэ киниэхэ махталым улахан. Ол кэнниттэн Мохуну, отун Мохуну диэн Мохуну диэн бу чороон хирэйи диэххэ дуу. Чороон дьигинэ классик вокальнай инструментальнай ансамбль саха эстрадатыгар классиката дии саныыбын. Ол курдук кинилэр песнярыны, Эвеско үһүс Яллааны бэйэлэрин омуктарынан киэн туттар бөлөхтөр курдук саха иһэригэр итилэри маарынныыр бөлөх чороон этэ. Мин онно икки сыл оонньуу сылдьыбытым дьолум. Ол чороон көстүүмүнэн эрэ буолбатах. Бу куолаһа араарыыларынан холобуру иккис чорооҥҥо холобура тимир сылдьыбыт эйгэбэр Мохно Алексей Егоров сүрүн куолас Мохно Володя уонна Георгий Хөргүчүөп ити үс куолас буолла. Онно эбии Геннадий Степанов уонна мин эмиэ бэк бокал онон мааны киэргэттэххэ бу хас хайдын түөрт игин куолаһынан онно эбии Катя. Подголосок-то. Оо! Үстүрмүөн буду биэрэллэр этэ. Үөрэммит элбэҕинэ. Үчүгэй куоласка арахсыы баар буоллаҕына киһи окоостор дьир гына түһэр. Дорҕоону дьүөрэлиир уоннаттан аны бу идэтийбит профессиональный бөлөх буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына Георгий Хөргүчүөп ол тоника субдоминанта доминанта диэн худургу аккордар буолбатах тыа баянистарын курдук. Онно ончоха интриһини бу аккордар Ону барыты куолаһынан биэрэллэр элбэ. Плюс-минус аккордары. Да. Ити онон буллаҕына ити чороон диэҥҥэ киһи мохнуону көрө түһэр. Ото биллэн турар хаабы хылаабына хайдах тумнубаккын бу саха эстрадатын иккиэн мохнуолуун оҥорбут дьоннор буллаҕа дии. Онон дьэ мохнуо Үйэ аас тоҕо аата ити ааттана туруоҕа. Чэ, уонна өттүн эйииттэн өссө ыйытарым элбэх буоллаҕа дии. Былырыын 65 сааспытыгар дьэ да, көөчөөн көрө диэбит кылы үрдээн тирэһинэрдик Горнай улууһунан, Бүлүү улууһунан, Үөһээ Бүлүү улууһунан Өйдүү саныы дьэ курдук. Өйдүү саныы дьэ курдук кэтэх да буоллар гастролга эрдэ кэлбиппит. Ону эн ол көрүдьүөстэбитин наһаа кэпсээбэккэҕин эрэ үчүгэй үчүгэй баҕайытык кэпсиэххин да улахан Автом биэспитинэн үрдэ үчүгэй үһүйдиирэ барда гастрол. Били Намҥа доҕорбутугар Мордо ааска ыалдьыттаһааммыт иһин хайдах курдук этэй? Наһаа үчүгэй ахтылҕан барыта. Интэн быһа тардаҥҥа туура анаара. Уонна ити кэлин бэйэн ити баянистар игин тэрээһиннэригэр сылдьан ыллыыргытын игин аны ити юбилейдар боҕону оҥордун диэн. Алта оҥордо оҥорбут эбиккин, ону игин кэпсээ эрэ быһа тардан кылгастык. Кэнсиэр тэрийэрдиэн да улахан үлэ ээ. Оттон мин ити айар үлэбэр туох да ситиһиилэрбэр уонна ити айар киэһэлэрбэр даҕаны бу кэргэммэр Валентина Ивановна наһаа махталлаахпын. Валентина Ивановна миэхэ уута кутуон дуу? Кини күүс-көмө буолан, сүбэ-ама буолан ити барыта тэриллэр. Ону то былырыын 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 эн Бу туох утаҕын иһэ олорорбутун эт эрэ, дьоннор атыннык ханыахтара. Тоҕо өрө биэрэллэрэ ыстакаанынан диэхтэрэ. Бу компот батта. Бу абрикос компота. Это Валентина Ивановна астыыр. Аҕата. Наһаа асчыт. Ол иһин наһаа үлүһүйбүт. Да, дьэ. Биэриигэ тапталны Эр билиилиигин киһи, аҕалан. эр киһи куртаҕынан билүү дииллэр батта. Эли билбэтим да. Былырыын буоллаҕына Дьэ да. эн эн үрдүк күөттээн кэбиһэҥҥин уонна хаан диэн темаҕа Чымнаайыттан аҕалаан Ый кыдьык даҕаны. ди Ай оннук арҕаа эҥэр Горнайынан Чымнаайыга тиийбиппит уоппут суох. Били туох этэй? Мотуорунан генератор уот ыламмыт кэсиэрдэр ото мотокуул бензинэ бүтэн тохтоон хаалбытыгар аны чэмэтинэн иин кэссиэ хаҕламмыта хараҥаҕа үчүгэй баайдыбар ай Аны отон мин туох дии санаабытым үйэ уларыйбыт эбит Урукку курдук дьон күргүөмүнэн толору зал концерка гастролга кэлбэт буолбут эбит. Бу хайдыыбыт ити мөкү өрүтэ буоллаҕа буолуо ити биир дьон бары төлөпүөҥҥэ телевизорга олорор быһыылаах. Хайдыы диирэ. Хайдыы. Мен ону хайдыын этигинэ. Онон дойдубар Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн баран төрөөбүт мэйикпэр кыайан тахсыбатаҕым. Тоҕо диэтэххэ бу субу Модула Да. Кутурҕан күннэрэ буолан. Кымыскын Кэккэ причинанан Аныгы чорооннорго кутаар эрэ. Эй, бакалларга. Онон хаама хүннэ эн биһики өйдүү саныы гына бэйэбит Өйдөөн аны наһаа киэҥ араҥаҕа оннук кэпсээбэппит буо. Батта. Бэйэбит билэбит. Эйигин наһаа үчүгэй кэпсээннэр. Аастаҕа дии. Өссө сыл хонуга аастаҕына өссө күндүтүйэн иһиэҕэ. Ити кэпсээн. Ити кэпсээн. Дьону дьэ хайаатын эрэ мотивациялаатын эрэ ол туох буолбута буоллаҕа диэннэр дьон дьоннор ону ыйыталлар эбит. кыратык хайыы кэтэһэ түснэ кэлин таһаарыахпыт. Чэ, миигиттэн тугу ыйытаан ыйыппат буоллаххына мин Бу эн төрдүс тохун этэн биһэбиннэ. Этэбиһэн буоллаат. Чэ, төрдүс интервьюга Анатолий Алексеев, Тамара Ивановна Петрова, Обут Митя уонна Геннадий Степанов. Түөрт киһиттэн түөрт киһини ахтан анаан махтанан ааспыппын. Дьэ, Анатолий Алексеев диэ. Дьэ, уол оҕо дьунааһа диэн дьэ сылдьар Анатолий Афанасьевич Алексеев. Эһиил оҕо сааһа. Билигин СУПУга профессор. Дьэ, энергиялээх уол диэххэ, эн мин астынарым диэн Ол булт эйгэтэ, ол итэҕэл эйгэтэ, ол философия эйгэтигэр сэһэргэһиибит, мөккүһэрбит ити барыта биһигини олус дьоллообут эбит. Онон хайдах эн кинини умнан кэбиһиэххиний хаһан да умнубаккын эйиэхэ бэчээт уурбут киһи убайым буолар. Онон дьэ эн Эмиэ били Анатолий миигин Булун улууһугар тиксиигэ ыҥыран бултатарын курдук ол эйгэҕэ эмиэ бултуур-алтыыр эбиккин. Инньэ диэн кэпсиир этин. Онтулаан хатахтан санаан ааһыахха. Ити үтүө дойдуга диэххэ. Тибиилээх тиксиигэ, бурҕалаах булуҥҥа Хата. доҕорум Петр Николаевич Бурцев ыҥырыытынан биэс төгүл баран сынньанан Бултаан, алтаан кэлбиппэр доҕорбор Бүөтүргэ уонна атастарбар муҥура суох махтанабын. Баатаҕай Чолбон диэн сылгы баазатыгар ыалдьыттыы олорон Марико Кокарева тылларыгар Көстөн ааһый диэн ырыабын видеоҕа уһулбуттара күн бүгүнүгэр диэри ватсабынан күүлэйдии сылдьыбытыгар сылдьарыгар ити уһулбут уолга Бу үтүө түгэни үйэтиппитигэр махталбын биллэрэбин. Уонна көрөбүн эти. Түгэнинэн туһан. Эргиэн-эргиэн видео байааннаах олорор видеом бэйэбэр кэлэр. Уонна бииртэн көҕөбүн. Итиннэ остуол тула уонтан тахха киһи олорор. Оннук. Сылгыһыттар, ыалдьыттар, идэһэ, идэһэ кэмэ. Ону арай көрбүтүм истибитим уу чуумпу. Ырыам тыла эмиэ уу чуумпуну аймааҥҥын хааланна. Уу чуумпу арай. Дьон бары ырыа иһэр киирэн хаалбыт. Бэл, ньуоска да тыаһаабат, айах да тыаһаабат. Арай биир устуопкалаах үрүмпэ уу чуумпутук устан ааста. Буолааччы диэххэ. Дьон ырыаҕа киирдэҕинэ Инник буолар. Итинник буолар эбит ээ. Уонна ити эппитим курдук ити дьон сөбүлээн ыытар буоллаҕа дии. Сөбүлээбит ырыата. Тиийдик. Өп, дьэ ити Анатолий Афанасьевич Алексеевынан хара уулаах хара уулаахха илдьибитин да? Хара уулаах биир ата Найба диэн илдьэн аа. Найба эбэ улаатынан биир һырыыбар биир биир һырыыбар биэс сүүсчэкэ киһилээх нэһилиэнньэ бар бөһүөлэк. Биир һырыыбытыгар Николай Прокопьев, Михаил Ырыаһыт Аха. Михаил Мигалкин буоламмыт Тиксиннээн, хара уулаанаан Михаил Мигалкин диэн ити суруйааччы уол быраата тиис тиис бырааһа баянист ырыаһыт ырыаһыт хоһоон ааҕарын сөбүлүүр убайын убайын хоһооннорун наһаа үчүгэйдик аахтаҕына бу хоһоон бэйэтэ ырыа курдук иһиллэр Миша аахтаҕына наһаа үчүгэйдик ааҕар Уонна бу чахчы даҕаны убайын таптыыр, убаастыыр буолан убайын айымньыларын тарҕатар буоллаҕа дии. Уонна наһаа үчүгэйдээҕэ. Наһаа буччук киһи Миша. Билэр киһибит мин коллегам этэ. Мин Тааттаҕа культура начальнига эттэхпинэ этим мин диэн этэр куһаҕан гынан баран баар дьыала буолла. Онно кини Уус Алдан начальнига этэ. Инньэ гынан дьэ биһи семинар аайы көрсөн начальниктар эмиэ кыратык ыалларга эҥин онно-манна гостиницаҕа бииргэ олорор кэмнээх этибит. Онно дьэ ыллыыр да ыллыыр. Эйээрдэр уол этэ. Эн Володя Алексеев үлэҕэ холкуос дириэктэрэ. Билэр, путевка Володя буолла. Путевка Володя буоллаҕына икки атаҕа суох, танкетка ыытта ыыт, аны да бу бүтүн дьоннор үлэлииллэрин итэҕэйэ үлэлиир. Туох тириитин кыһан эрэ буолла, атаабакка илиитигэр бэриллэр. Онон эмиитэн эмиэ эрэниэхтээххин хэттэтэ атахпын оһоллообут киһи күүһүм оҕордохпут илиибэр бараалар алҕаска илиим күүһүн туттан бистэххэ ыарыылаах дьоҥҥо. Ото күнчү кэлэ. Бүтэр ити. Быччыҥ баар да. Кутталла, кутталла быччыҥ. Бэрэстэ быччыннара ото сааһырыы быһыытынан арыы кыччаатаҕа дии. Чэ, һө. Туох диэххэ? Анатолий Алексеев биир көрүдьүөһүн кэпсиэххэ. Арай бултаан бүтэн ити хаһыс иккис сырыыбар дуу, үһүс сырыыбытыгар дуу хара уулаахтан көһөн танкекканан, э массыынанан танкекканан бастакы сырыыларга эбит. Массыыналаахпыт. Массыынабыт ходовая дьана аалла. Дьэ, ону оҥорор уолаттар олороллор. Тыал буо да дьэ, тымныйан барда, лаптев муора онон баран кыратык уурсуна баар, булгуннарар гынан баран барыта муус, хаар. Бары бушлатынан иҥэн олоробут. Учууталбыт ким баар? Платон Алексеевич. Платон Алексеевич Ойуунускай диэхистэн Платон Алексеевич Слепцев баар. Арай олордохпунан Анатолийбыт ылла даҕаны Угу чугас. Хыйнахтанан кэбистэ кус сыгынньах. Онно Ууну көрбүтүнэн хөтүүлүү баран эрэ киһи курдук аргыйа даатаҥна спорт маастара буолла уруккута. Хеттуончалаах, хеттуонта тахалаах киһи хааман бара турда. Онно мин хок-сэ диэт, дьэ да бары сэҥээрэ түстүлэр уолаттар. Бары күлсэ түстүлэр. Нэһиилэ олорор этибит буолла, барыта сүөм түһэн да. Туундара эрэ, Лаптев муората, туох да суох. Цивилизация уо дойдута, алдьанан олоробут. Танкетка хаһан кэлэрэ биллибэт. Кэлиэ эрэ, кэлимиэ эрэ, ханнык эрэ танкет. Онно барыбытын ол үөрдээри да, кырдьаҕаспыт да. Онно барбытыгар мин «Окси! Давид!» скульптура курдук көрүҥэ уолаттар көрөн эрэ уойбутун хала Аполлон скульптура курдук бэйэтинэн бу диэбитигэр булатыгар Һук, ёка, хаска түһэрбэккэ хааллым, хаска түһэрбэккэ хааллым диир идиотка киһитэ. Онно киирэн тыбыс тымныы ыллаҕа, мээнэ уунан ыһыахтанаммын төннөн кэллэ. Кэлэн иһэн тааска ууга тэбэр. Били маннык туран эрэ. Настроениебытын да 180 градус үрдэттэ. Оннук оннук киһини күллэрэр, киһиэхэ энергия биэрэр туспа бэйэтэ ураты эйгэлээх киһи. Учча да ыалдьыбата уонна ыалдьыбатаҕа хоту дойду хоһууна диэх курдук аа ай көр киһи этэ да Анатолий туола барахсан Уойбар куоракка тиийдэхпинэ дьэ сылдьыам этэ Так, төрдүс интервью иккис киһитэ кэрэ киһи Тамара Ивановна Петрова. Петрова. Учуонай. Тамара Ивановна биһи куруук кэпсэтэр эйгэбит литература, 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 тыл, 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 хахалыы, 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 нууччалыы, нууччалыы, нууччалыы. Кини нууччалыын учуутала буолан мин кинини хордуур этим. Тамара Ивановна, Лев Толстой Анна Каренина ити тоҕо поездка киирэн биэрдэ эйигин? Ону наһаа үчүгэйдик куотанан кэбиһээччи. Классика эйгэтигэр иҥэн үрдээх эмиэ бэйэтэ тыыталаах баҕайы. Онно ким этэй? Дэлби кини бурдук бэлэмнэнэр этэ. Ону мин эмиэ хайдах эрэ инньэ гынан оччолорго нуучча литературатын ааҕабын кэлэн кэпсэтэбит буоллаҕа. Инньэ гынан ровно ол эйгэнэн икки өттүттэн дьарыктана сылдьар кэммит буолан наһаа үчүгэй темалары дьэ булар этим. Ону холобура мин Гоголю ыйытар этим. «Мертвые души», бу мистика, поэма роман, сатира буолла дигинэ. Пушкины кытта биир хаастаах киһи. Онно буоллаҕына кини Чичиков диэн киһи диибили киһибит. Ол киһи буоллаҕына ол сундуукка дьон дууһаларын хомуйар буоллаҕа дии. Ону ол эйгэни хайаатахха ити уйулҕата хамсаабыт дьон шизофрения диэн шизофреник киһи өйдөбүлэ диэн дьэ Ситилэри иҥин ырытар иҥин этибит. Ону наһаа бэйэтэ дьиктиргиир. Мин эдэрчи киһи итилэргэ киирэрбин иҥин сөҕөр уонна бэйэтэ эмиэ ону хайаан халкы бэйэтэ да ааҕар этэ, аахпыт да буолуон сөп. Онно буолла ол «Мертвые души» иккис кинигэтэ тоҕо ити умаппыта буолуо иҥин диэн дьэ биһи кэпсэтэр этибит. Өй баайа буллаҕа дии. Холобура ити ити эйгэлэринэн мин кинини наһаа сэҥээрдэр этим уонна наһаа үчүгүйдүк кэпсэтэр этибит. Тамара Ивановна тылбаас эйгэтин ити факультет факультатив тэрийэннэр онно дьэ эдэрчи учууталлары ыҥыран үрдээҕин үчүгэйдик да үлэлээбиттэрэ бэйэ-бэйэлэрин өйөнсө Атын ырыаһыппын диэн хоһоонноргун тылбаастаабыт Атын ырыаһыппыттан ылар, мин сахабыттан ылар, киһибиттэн ылар. Кэнники даҕаны хоһооннортон унаһа 300 хоһоону тылбаастыыр унаһаамы сөбүлээбитэ диэн Тааттатааҕы духуобунас оскуолата диэни кини Виталий бу эйигин өйдөөбөккө сылдьаллар. Бу Матыкаан культура министиэристибэтигэр маннык үлэ суох, бу методическай пособие, хрестоматия сылдьар. Бу культураны маннык Хайыннарыахха наада, хайдыы маннык булуохха, улууһу маннык хайыннарыахха наада диэн барыта үчүгэй баҕатык ыйылла сылдьар. Хайдах өйдөөбөттөрүй дии бэйэтэ ити эйгэнэн дьарыктаммыт киһи буолла. Образование, министерство образования үөрэҕириин оҥорбут киһи кини буоллаҕа. Инньэ гынан ити дьиибэргиир этэ уонна оттон итирдик өрө күүрдэн чахайкыыр этим онон ити инник эйгэ баар этэ аны Тамара Ивановнаҕа ити мин куруук этибин кини Быдьахаанап дьахтар Быдьахаанаба кылыыр ровно майгыта ким курдук Ото Быдьахаанап баһаха тылын көмүскээн улахан классик суруйааччылар бастакы норуодунай суруйааччылары ырытан дьэ быһаарарын курдук ити дьону эмиэ барытын Тамара Ивановна дьахтар киһи быһаарар буоллаҕа дии. Дьахтар уонна эр киһи диэн ураты этэ атыннаах дии. Холобура дьахталларга ити кимнээх Анна Ахматова Марина Светаева, бу кэлиҥҥи шестидесятник Белла Ахмадулина ити наһаа улахан поэттар буоллаҕа дии. Ол гынан баран кини бэл кинилэри хайдах эрэ хайаабакканнаар эр дьону, эр дьон поэзиятын ырытар инник эйгэлээх этэ. Оо да, Алма Хаматова мин биир хоһоонун биир эрэ хоһоонум буолуо. Мин дьахталлары кырдьык эмиэ хайаабаппын. Сэҥээрбэппин диир сыһыы буолугунан туох да аатырдалларый диэммин. Арыйа баттаабытым да бу түөспэр таас түстэ эҥин диэн хаҕаланар этэ. Булумньулар эрэ бары. Поэзия да поэзия. Мин ону итирдиктэр ити Марина Светаева Күн сириттэн ити куһаҕаннык барбыт киһи наһаа улахан төһө да хомойон бу идеологияттан да оччолордооҕу бу өй баайын үтэрэллэриттэн төһөлөөх анархыыллар этэ. Бары даҕаны Маяковскай даҕаны ити Есенин иҥин бары өлбүт эйгэлэрэ олус ыарахан. Онон Тамара Ивановна ити эйгэтигэр мин этиилэрим чэтирдик буоллулар. Тамара Ивановнаҕа мин начальнай кылааска Өргөккө нуучча тылыгар үөрэнэн турабын. Маны били ЕГУ үөрэнээччи Мин иннибинэ билбит киһи Учууталын эбит баттыга. Тиийэн ону кэпсээтэҕим дии. Чааспыт сэттэ буолла. Ону наһаа үөрбүтэ. Чуокка өйдөөбөт эбит гынан баран, элбэх оҕо элбэх эбээт Миэхэ үөрэммитим диэтэҕим дии. Наһаа үөрбүтэ. Маладьыас. Бу баччааска үөрэнэр дьаһан диэн. Ити үһүс төрдүс интервьюга комментарийга университет преподавателя суруйбут эти туохпут ютубка Тамара Ивановна мин туспунан суруйбут тыллара. Алдьархай күүтү суруйбут эймэ алдьархай диэн. Чэ, алдьархай диэн тылы ханныгынан көннөрөбүн да ылы этэрэ Наһаа үчүгэй этэ. Э, наһаа диэн эмиэ. Сүрдээх үчүгэй. Олус үчүгэй да, сүрдээх үчүгэй. Ох, ох, атыннык этиэххэ. Дьэти, өҕөмөр, өҕөмөр. Онон дьэ туох диэн Сөп аа уонча мүнүүтэнэн бүтүөхпүт. Ээ бээ биир киһилээх, ээ икки киһилээхпит дуо? Аа Тамара Ивановна чэ аа эр киһилии модун санаалаах, хорсун, куттаммат, аа саха тылыгар, саха омугугар олоҕун түөһүн анаабыт дьоһун киһи этэ диэн махтанарбын махтанарбын өссө төгүл бигэргэтиим. Аны икки киһи хаалла. Обут Миитэни кэпсиибин дуу эн хайыгын да? Кэпсэ кэпсэ. Обут Миитэ ити кырдьык саһыл уйалаах ити улахан киһи киһиттэн улахан Улахан памятниктартан араарыы кыра кылабыыһаҕа бу арестаҥҥа Мэҥэ таас памятник турда былырыын. Арестаннар диэн ээ эмиэ кырдьык эйгэтэ буолла. Уут Митээ диэн кырдьык диэн. Кырдьыгы тутуспут. Кырдьыгы арестаннарга даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ эппит киһи буоллаҕа дии. Холобура, 90 сылларга лихие 90-е стрелкалар хатыҥ үрэххэ буолаллар этэ. Ини кэпсии наата дуу Онно буоллаҕына ол Өйдөспөт икки хамаанда баррикада тиийэн онно курдук кэпсэтэ туралларыгар кини тиийэн ыҥыраллар. Ону буллаҕына сахалар эйгэлэригэр эппитин үчүгэй баҕайытык эппиттэрэ туох диэн. Да биһи историяны кэпсиибит. Бэйэ аахалар баччабыт эрэ, баччабыт эрэ, хамаҥы дьоннор бааллар этэ. Тугуй да, Королеваны курдук эмиэ. Тугуй да бу маннык ким бу тугуй? Төрүт брат Бырааттар тохтуугут манан диэн этиэм. Мин эттим эһиһиттии курдук Чыҥыс Хаан курдук тылларынан. Барыларын эйэлэһиннэрбэтэр даҕаны стрелканы эйэ-дэмнээхтик тохтотон кэбиспитиҥин өйдүк кэлэрэ баалар. Ити хас киһи кыһаллыбат да итиннэ ол мээнэ ол сутуругунан тайбаһа эрэ тиийбэтэх дьоннор. Инниктэри тохтотор диэн туохтан да куттаммат хорсун майгылаах убай этэ буоллаҕа дии. Отулуу киһиэхэ тиийэрэ олору Хакас Чукуров первыйга олоро сылдьыбыта кэлэн хайыыр улахан аатырбыт тустуук буолла. Мин эмиэ билэр киһим этэ билсэ сылдьыбыппыт. Ону ол Витя ити хайдах айаҕыный диэн гранит гранит Кылабыыһа гранит мрамор тугум өлбүтүн кэннэ хоһооннордоох ити маннык да суруллуохтара эҥин диэбит курдук тугу эрэ инник өтө көрбүт эбит. Ону ким эрэ быччыҥынан, ким эрэ өйүнэн бу олоххо бары туһалыыбыт, олоҕу киэргэтэбит диэбит Захар Чукров быччыҥынан улуу тустуу буоллаҕа. Оттон Миитэ поэзиятынан уолаттары итирдик хам тутар этэ. Улаханнык ытык тыыллар этэ да, эргиччи. Чэ, онон мин тугу саныыбын, буолбут Миитэни санаатым даҕаны киһи улахан хаайылаахтары көрөр, оннук улахан таһымҥа киһини тиэрдэр эйгэлээх. Холобура, Иваньков диэн япончик диэн киһи баар эбит. Ити Советского Союзка хаам улахан положениесытын ити эмиэ биир баррикада дьону ытан өйдөспөккөлөр ити туораппыттара дии. Хайда эрэ итирдик эмиэ ылыннарыылаах этиилээх итирдик эйгэлэри Киһи инниктэри наһаа саныыр, холоро «Брат два» диэн ити Сергей Бодуров киинэтэ. Баламаанап да ити уонна саха оҕолорун боҕо саха дьонун боҕо киинэ оҥостубут киһи улахан режиссеры устубут ити Сергей Бодурову «Брат два» диэҥҥэ. Онтон ити аатырбыт киинэни уста баран бараннар Хотугу Осетияҕа быһыылаах, Усилияҕа улаата хаспахха киирэн баран 125 киһи да хайа уһуллан баран көҥүллээн ылан баччааҥҥы көстүбэккэ сыталлар. Онно хайа бүтүннүү уһуллан бүрүйэн сыппыт. Ол ону да Леонардо ким этэй били? Ди Каприо, Титаник Өктүөрэ Голливуд Оскары ылбыт киһи этэн турар диэтэ. Бу «Брат два» диэн Россияҕа улахан киинэтэ диэн. Барыта чопчу тутатына киһини барытын маннык тутан хам тутан иһэр, хам тутан иһэр режиссер уонна актер манныктар диэн сыаналаабыт этэ. Ити Леонардо Ди Каприоны санаабычча мин уолум Америка сылдьыбытыгар ыйар. Аҕа ол Леонардо Ди Каприо дьиэтэ турар, ол ол диир. Ырыы-хоой дьиэлэр тураллар. Биһи обсерваторияҕа турабыт үөһэттиин. Ээ, чэ буоллун, ханна эрэ баар. Ону мин онно сылдьыбытым ээ диир. Диван илдьэ бара сылдьыбыппыт, онно икки бассейнаах дьиэтигэр сылдьыбытым ээ диир. Леонардо Ди Каприо дьиэтигэр. Орто дойду хайдыы диэбит кылы хайдыын ити кэлэн ити дьэ киһини дьэ араастаан итирдик тиэрдэр диити. Ити уолум дьэ миигин хайдыы эйгэтигэр Москваҕа ээ Америка аһартахпына Калифорния штатка дьэкэ. Оччолорго Алиса диэн саҥа ити билэрим буоллаҕа. Уу уу тохтор, уот аһыллар, стиральнай массыына бэйэтэ үлэлиир, чэй бэйэтэ оргуйар. Алиса эйиэхэ туох эрэ мунаарар ыйытыыгар хоруй биэрэригин эйгэни мин онно аамастан көрбүтүм. Хайдыы Диэн искусственный интеллект, искусственный интеллект дии. Дьэ, Дьэ миигин ботун айахпын атыппаккын дии. Диэн быһаарар эрэ. Ити эн оҕо эдэр сааскыттан ыксанан тыыннаах музыка диэн баран күн бүгүнүгэр диэри муннукка таабыт киһигин билэбин. Дьэ бу билигин күннээҕи олохпутугар ырыаҕа, музыкаҕа даҕаны Интеллект үйэтэ тиийэн кэллэ. Дьон санаата итиннэ араас, онно эн санааҥ дьэ хайдаҕый? Миитэ бэйэбит ыйытаҕын. Эҥиттэ бэйэттэ ыйытар. Эн ити эйгэни куруук миэхэ кэпсиир киһи бэйэҥ кэпсиэххин сөп этэ буолла. Мин кэпсээним эн курдук буотах эрэ. 2000 ити үөрэхпит кэннэ мин тута Москваҕа үөрэххэ киирбитим. Үһүс үөрэхпэр онно буллаҕына Российский государственный ИИ Институт интеллектуальной собственности диэҥҥэ авторскай быраап эйгэтигэр көмүскээбитим. Онно биирдэ буоллаҕына практикаҕа кэлэн биир киһи этэр дии бу. Сотору 5 миллиметрдээх маннык телевизордар баар буолуохтара, сотору бырдык ити искусственный интеллегин. Бурдук линия тардан баран онно лазер курдугунан телевизоры онно көрүөхпүт. Ону мин бу туох омуннаах сүүрбэ сыл эрэ ааста диэтэ. Туох омуннаах ыйытай бу диэн. Дьиктиргиир этим. Вот кэлэн эрэ да кэллэ диэтэ. Эн бэйэҥ хайа, ол иһин буллаҕына искусственный интеллеги мин хайдах эҥээриим ол киһи буллаҕына. Хайдыы барытыгар баар буолуохтаах гынан баран Дууһата уһуох диэммин хатара бу тыыннаах музыка диэбиккэ дылы баянист, гитарист, тыыннаахтыы ыллыы сылдьыбыт киһи фонограмманан ыллаабатах киһиэхэ хайдах эрэ маннык утарсар эйгэ баар. Дьэ миэхэ хата бэйэм төттөрү дьэ быһаар дьэ. Ото тоҕо эрэ ити группаны көрдөххө ырыа айааччы үксэ ии-ии ырыата диэн буолла даҕаны хайдах эрэ Сэҥээрбэт, тиэрэ хайыһар курдук. Ол гынан баран да, табыллыбыт ийии ырыатын иһиттэххэ да, хара уута кэлэр иэйиилээх ырыалар кытта баар буолаллар эбит. Ол аата бу ырыа дууһалаах, иэйиилээх буолан киһи хараҕын уута кэлэр буоллаҕа дии. Уонна хайдах бу ийии ырыата дууһата иэйиитэ суох диэххиний? Бу олох сайдыыта буоллаҕа дии бу. Ии диэн. Ото көрөбүт да бу. Роботы кытта теннискэ күрэхтэһэллэр. Роботы кыайаары. Искусственный интеллект. Аха, роботы кытта шахмат оонньууллар, бэрт бырдьааллар. Искусственный интеллект. Ол курдук мин эмиэ саныыбын бу. Ии ырыаларын курдук, ии музыкатын курдук кэрэ, истиҥ, нарын ырыалары биһиги айыахтаахпыт быһыылаах дуу диэн баһыйар гына интеллиги баһыйар гына Искусственный интеллект диэни мин өйдөбүлүм. Ити программистар оннооҕор билигин оскуолаҕа киллэрэллэр эһигиттэн программаҕа. Билигин Россияҕа уже искусственнай интеллеккэ институттар, туспа тэрилтэлэр бөҕө үлэлээн, улахан айтишниктар игин барыта онно үлэлээн эрэллэр. Бу кимнээҕий? Программистар да бу. Эн этэр ити те музыка эйгэтигэр да. Ити эн этэр дьэ Үнүр эн миэхэ дьэ биир ырыаны иһитиннэрдин искусственнай интеллект диэҥҥин хата ол байаан аҕалан ону ыллыырым буолар манна дьон ортотугар. Ону ыллаҕына хайаатын ыллаат эн миигин онно хайаатын эрэ йоо түбэһиннэрдин эрэ. Ытата ыыстым дии. Мин искусственный интеллект утарыбын Бииктэр дии турдахпына киһим ылан байаанынан ыллаата. Дьэ бу Виктор үчүгэй бу бэйэм буочарым бу бу миигин хаҥастаххан дьэ мин хаҥас да бу үчүгэй бу да буолуохтаах барыта бэйэм бу байаанатын бүтэр ити искусственный интеллект ырыатын үөрэттим бу күннэргэ онно ыллаатым ээ диэт. Киһини тутан ыллын диэтэ. Сөбүлээммин үөртэҕим дии. Этэн буочарын курдук дии. Туох да иэйэрэ-куойара, тардара, нуоталара уһуна эн бэйэн айбытын курдук дии. Искусственный интеллект музыканы айара диэн суруйаллар. Холобура, Ийэм туһунан хоһооҥҥо иэйиилээх, бытаан тэтимҥэ ырыалары ыыт дииллэр. Ийэ туһунан диэн ырыа онно искусственный интеллект программатыгар тыһыынча киирэн турар. Лас-лас-лас-лас-лас программа хомуйан ылар уонна ол онтон мантан ылар, онтон ылар. Чэ мин утирируйдаан этэбин, ол аата оҥорон этэбин. Уонна эйиэхэ 5 мүнүүтэ иһигэр ырыаны оҥорон аҕалар. Һэр бу маны киһи хайдах быһаарарый? Мин ааптарыскай быраап үөрэҕин бүтэрбит киһибин. Онно буоллаҕына Манна ааптар кимий да оччоҕо? Туох да дьэ барыта мөккүөр баҕайы. Дьэ эрэ төрүт төрүт хаардыбаккын дии миигин бу камера ортотугар киирэн баран дьэ эрэ дьэ быһаар дьону кырдьык соһут Ити итини Виталий эмиэки быһаарбаппыт таайыллыбат таабырын курдук тобу көрөөччүлэргэ истээччилэргэ кыайыылаах хаалдыҥ диэтэ. Мөккүөр мөккүөрүнэн хааллын. Дьэ Виталий эн биһикки упсанан ырыа куттаах эт эт хаасты дьоммут дии. Иккиэн сааһыран баран университет культурология халаатын үөрэнэн бүтэрбиппит. Онтон бары билэрбит курдук эн Таатта улууһугар культура халаатын начальнигынан, Олоҥхо театрын бастакы дириэктэринэн, директорынан уонна элбэх ырыа-хоһоон, философия кинигэлэрин ааптардара буолаҕын. Билигин мин эйигин олох атын харахпынан көрөбүн. Эн билиҥҥи кэм сэдэх, сээркээн сэһээнньитин быһыытынан көрөбүн. Наһаа үчүгэй кэрэ кэпсээннэрдээххин. Ити эн санаабын өйдөөрүй диэн ырыаҕын бар дьон таптал гимнэ дииллэригэр мин толору сөбүлэһэбин. Бу эн биир саамай табыллыбыт визитнай карточкаҥ буолбут норуот дууһатын кылын таарыйбыт табыллыбыт ырыаҥ буолар. Табыллырын бу Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын аһыллыытын церемониятыгар эн бырыаннан кыттыахтааҕыҥ. Биһиги билэр кэккэ биричиинэбитинэн олоххо киирбэххэ хаалбытыгар так хомойобут. Ол да буоллар, эн аҥардас бу ырыаҕынан дьоллоох киһигин. Ити Баһылай Бырдьахаанап ньургуһуннарын курдук бу санаабын өйдөөрүй диэн ырыа үрдээх үөлээх ырыа. Наһаа улахан ырыаҕа тэннээтинэ хайдах эрэ табаарым. Үөлээх ырыа. Дьэ, Виталийан Таатта Харбалааҕар музыкальнай оскуолаҕа кырачаан дьону музыка эйгэтигэр үс сыл Кэрэ эйгэтигэр гитараҕа уһуйдум, сарсын отчетнай концерткыт итиилээхтик аастын, ол кэннэ эн куораттыыгын, көһөн бараҕын быһыылаах. Доҕорбун да уксара хайдах эрэ суохтуурум буолуо дии саныыбын. Мин даҕаны, чуолкай ол. Дьэ этэҥҥэ айар үлэҥ аартыга алгыс эрэ аргыстаннын. Уонна бука бары болҕойон көрбүт күндү көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр Мин биир киһибин кэпсиим этэ буолла. Геннадий Степанов этиим онтон бакаалаһа. Дитиэн эппиккэр Бииктэр үчүгэй баҕатык дьэ аны манныгы ырыабын игин икки сылынан бион сыла буолар итини. Аны буллаҕына эн ити эн эппиккэр Ытык ыалгыттан Харбалаахха баран иһэммин поддонум түһэ хаалла массыынам. Ону боруобулаханын эрийээри туран сиэппиттэн төлөпүөнүм түһэ турар инньэ гынаммын үөһэ ууран испитим. Копуотум үрдүгэр сытан хаалла мин балаҕаны үктээн кэбиһэрим. Ээ бу били Манчаары оонньуулара. Ол бүлүүтэлэргэ репетиция кэл диэбиттэр. Генеральная репетиция. Ээ, онно кэллэхпинэ дьоннор иҥин хамсаныахтаахтар иҥин эбит. Мин була төлөпүөнүм суох. Уонна хронометраж үлэлиир онно. Боо. Мүнүүтэннэн, хөкүмдэннэн барыта киирэр. Ону асыҥытыгар дуо, үүммүтүгэр дии Дьэ, туоххут баар да, били киллэрэр киммит ким этэй? Пропуск. Администрация, улуус администрациятын кэрэ аҥара дьэ, ээ, баар баар диэтэ. Ото сотору буолан баран Виталий Ильич наһаа хомолтолоох буолла. Туох буоллай доҕор? Эйигин программаттан отон испиттэр репетиция кэлбэтэх үһүгүн батта. Наһаа элбэх эйиэхэ сүүһүнэн киһи хамсаныахтаах эбит, оннук маннык онон кыайан киирбэтэххин, дьэ онон баалаама диэтэ. Ээ, чэ буоллун диэн баран барбатаҕым. Онон ити төлөпүөнү бүтэн аҕалбыта. Чэ ити. Историческай түгэн хаалла. Чэ түмүккэ Геннадий Степанов туһунан кэпсээн баран түмүктүүм. Гена доҕорум кырдьык гитараҕа улахан билиини хаалларан барбыт киһи буолар. Кини ото күүскэ этиэххэ, Бетховен курдук Бетховен көрөр көрөрө да суох хаалан, истэрэ да суох хаалан баран музыкатын айаһаппыта. Уонна Паганини, Паганини буоллаҕына скрипкатын тарбыы ыыппыт бүтүннүү бурдук уҥуоҕа барыта хаттаччы тардан, үтүлүгэр 2 миэтэрэлээх киһи барыта маннык хайаан аатырбыт Паганини Страдивари буолуо дуо, скрипкатын туппутунан оннук барбыта күн сириттэн. Биһи оннук саныыр этибит, бу үйэтин тухары Геннадий Степанов гитараны илиитигэр тута сылдьыа диэн. Сааһыран баран кыайан гитараны туппат буолбут мүнүүтэтигэр күн сириттэн барыа. Гитаратын кытта тэҥҥэ өлөрүгэр гитаратын туппутунан күн сириттэн арахсыа диэн. Оннук буолбата ити. Дьылҕа хаан диэн ити эрдэлэтэн кэбистэ. Оннук улуу киһи этэ буоллаҕа дии. Оо, биһи төһөлөөх элбэх ырыалары бииргэ оҥорбуппут, репетициялээбиппит буолуой? Хайдахтаах курдук киһи манна оо, умайык манна умайар ээ. Наһаа үчүгэйдик табыллаҕына сороҕор рифтэр диэн, сололар диэн Иккиэн үчүгэй буолбат квартанан, квинтанан, терсинэн соло биэрдэхпитинэ, онно эбии аны кини наһаа биир миигин биир эйгэҕэ угуйбута диэн Андрей да Поповтуун туох звук буларга тембрын тоҕо туттарга икки гитара итини кэлин мичороҥҥа не сатаабатаҕым онтон бу фирменнэй иҥ гитараланан баран минус 72 градуса по Цельсию группаҕа дьэ ону сатыыр буолбутум тыас тембр эйгэтигэр. Ол иһин мин гитараларым звуктара билигин кырдьык авторитетный этэбин, атын гитаралартан быдан үчүгэйдик быдан кристальнайдык быдан халыҥ тыастаах мясо алдьархай жирнэй тыастаах гитаралар. Онон Гена барахсан чэ олоҕун аһа кылгас буолан аалла, музыка эйгэтэ киһи дьылҕа диэн дьэ буолар да эбит. Оттон билигин даҕаны таабырыҥҥа сылдьар. Ол кини тыынын быспыт киһи тыына аһартаа дии ким эрэ. Бу билигин миигин истэр буола холобура. Онно Биһиэхэ манна куруук оннук көрдөбүл баар. Миэхэ эрэ буолуо да элбэх киһиэхэ. Бары гитаристарга, бары кинини доҕотторугар. Оттон саамай чугастык сылдьыбыт дьону биһи буолла Гербач биһи. Чорооннор. Онон дьэ ити эйгэтэ киһини маннык үүйэ-хаайа тутар эбит. Онон дьэ Түмүктүөххэ, мин доҕорбор эйиэхэ Бииктэр Бииктэрэбич Тумановка, бу кэргэнин хаама сылдьар Балантыынаҕа, Валентина Тумановаҕа ис сүрэхпиттэн улаханнык махтанабын. Дьэ да бу маны бу бэйэҕит ис сүрэххититтэн наһаа баҕара-баҕара хайыыгыт ээ. Төрүт мин эбитим бу иккилии чаас кэпсиир киһитэ наһаа устар айыкка да. Ону наһаа үчүгэй хайдах эрэ киһиэхэ. Болҕомто уураргыт игин үчүгэйэ. Кымыс иһэ-иһэ үөрэ-көтө кэпсэтэрбин наһаа үчүгэй. Оттон кырдьык этэргэ дылы өйүм бардым. Иһир төгүрүк да туох дьахай имми көрсүөхпүт буоллаҕа дии. Онон дьэ эн айбытын курдук айаһырыт искусственнай интеллеги дьэ үнүр мелодистар ырыа айааччылар хойустарыгар группаҕа уруйбуккун истэн бараммын да эдэр киһи уруйуон сөп дии саныыбын ээ. Эн улахан мелодист, баянист киһи дьэнник уруйбуккуттан туох да хайдыылаах иһиний диэхпин. Ити хайдах эрэ туоһата суох буолбатах эн этэҕин дии үчүгэй баҕайы матыып таххан диигин. До итигэ барыта ити оонньууллар ити барыта секвенция диэнинэн оҥороллор онно наар биир куолас ылбыт. Оны эн тоҕо этэ Эн көрөөччүлэргэ кэпсээн эн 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 тоҕо ону сэҥээрэҕин кырдьык тыллара игин элбэх баҕайы тылтан хомуйан гибрид оҥорон синтез фьюжн оҥорон оҥордохторуна туох эрэ баара буолуо ээ. Мин дьиибэргиибин билигин эттэ улахан айымньылары кэлин хайдах гыналлар эчэҕэ. Байроны, Пушкины, Гётени барыларын холбоон олох философиятын таһаарар поэманы оҥоруохтарын сөп курдук туччаҕа. Ити наһаа Ыраатта инник ити Виталича наһаа дириҥ тиэмэ. Ити кэпсээбит Гена Гена Степановы эдэр сылдьан чорооннорго гитараны ыллатан ытатан оонньуурун наһаа адам сүрэ көрөр этим. Уонна биһи мэйикпитигэр музыкаҕа тыыппалаах, талааннаах наһаа элбэх ыччаттар, уолаттар бааллар этэ. Ону сынньалаҥ киэһэлэригэр аата да суох буоллар Дианнан оонньоотохпутуна бу чорооннор кэнниттэн хахайа дигэ биһиги эрэ баар курдук сананар этибит. Оннук кэмнэр этэ. Оннук сананаахтыыр этибит. Онтон түмүкпүтүгэр бу махтанар дьонум диэн интервьюбутун болҕойон сэҥээрэн көрбүт бары истиҥ истээччилэрбитигэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр махтанан туран, туох баар бары үтүөнү, үчүгэйи, доруобуйаны баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Үгүрү-үгүрү.